Welcome to the fourth evening of Active Sports Awards. It's great to be back. It's been a fantastic week so far, and this evening hopefully it won't disappoint. I am Sara, an ex-international senior Welsh netballer from Llanelli, and it's been lovely to host, look back and showcase the amazing sporting talent here in Carmarthenshire. I've always been active in sport. Netball has been a big passion of mine since I was really young. I started off playing in the Llanelli Netball League, and that's where my love of netball grew, and then I went on to represent Wales at under-17s level through to senior level, where I played for many years. I've had lots of amazing experiences through netball, and most of these experiences would not have been possible without the fantastic volunteers that we have within the sport. Lots of our home games throughout the year have required volunteers to help out on the day, and like I said, the sport would not have run without them. I'm currently a PE teacher, and I'm really passionate about sport and physical activity, and I'm always looking to inspire the next generation of athletes. As well as teaching, I've also been involved in a lot of coaching throughout the years, and again, this is where my passion for netball has really come, and it's helped me to understand a different aspect of the sport and be able to share my experiences with the younger generation. It's an honour to be a part of the awards to celebrate the success of the county's sports stars, and tonight we celebrate winners from the volunteer and outstanding services categories. Let's find out who the winners of these categories have been awarded to over the years. Mae Colette yn gwirfoddolwr ac yn gadeirydd ymroddedig yn clwb gymnastig Llanelli. Mae'r clwb wedi bod trwy newidiadau sylweddol ers 2011 ac mae Colette wedi chwarae rhan yn fodol yn hynny. Treuliodd Colette oriau lawer yn cwblhau ceisiadau ar gyfer grantiau a sicrhau cyllid trwy grant rhaglen cyflwysterau a gweithgareddau cymunedol, lle cafodd y clwb £146,000. Creodd Colette bartneriaeth â cymunedau yn gyntaf ac Asda Sporting Chance i ymgysylltu â phobl ifanc o gefndiroedd difreintiedig, gan gynnig sesiynau am ddim iddynt yn y clwb. Mae Colette hefyd yn cyflwyno cyrsiau i fforddi ac wedi cyflwyno rhain ar-lein yn ystod yr ychydig fisoedd diwethaf, ynghyd â chynnal sesiynau rithwyr ar gyfer y gymnastwyr. Yn 2012, cymerodd Kate, aelod o Glwb Hoci Merched Caerfyrddin, y rôl fel uwch hyfforddwr yn ogystal â chadeirydd y clwb. Roedd hi'n ddylanwad enfawr wrth datblygu'r clwb, drwy dechrau datblygu'r adran iau. Roddodd Kate ei amser i hyfforddi, dyfarnu, cydlynu gemau, trefnu gwyliau a sefydlu gwefan y clwb. Roedd Kate hefyd yn llwyddiannus yn ei chais i'w clwb cael ei nodi fel Clwb Ffocws Hoci Cymru. Mae Kate yn dal i fod yn aelod gweithgar o'r clwb heddiw. Roedd gan Nick gysylltiadau hir â chlwb rygbi Porthywyn ar ôl chwarae'r clwb gyntaf yn 1958. Chwaraeodd Nick ei gêm olaf yn 1974 ac mae wedi parhau fel aelod pwyllgor ers hynny, yn aml yn ysgwyddo dyletswydder cadeirydd. Roedd yn un o aelodau mwyaf gweithgar y pwyllgor ac fe gwelwyd yn rheolaidd yn gwneud atgyweriadau i'r tŷ clwb y bu helpu i'w adeiladu yn hymod 1964-65. Bu'n gweithio'n ddiflino i'r clwb. Yn 2012, chwaraeodd Rebecca ran allweddol yng Nghlwb Rygbi Brynaman gan ffurfio adran iau. Gyda chefnogaeth a brwdfrydedd parhaus Rebecca, erbyn 2016, roedd gan yr adran iau 6 grŵp oedran cryf. Roedd Rebecca yn rheoli'r holl grwpiau oedran o sicrhau nawdd, sicrhau bod hyfforddwyr yn ei lle, codi arian a threfnu kit. Roedd lefel yr effaith y mae'r adran iau wedi ei chael nid yn unig i'r clwb, ond i'r gymuned leol yn ganlyniad i ymdrechion, dyfal barhad a gwaith caled Rebecca.
A gyntau'n rheolwr tîm clwb rygbi I Pen-y-Banc, roedd Mark yn treulio sawl awr o'r wythnos yn llenwi'r ffurflenni ar gyfer cofrestru chwaraewyr, cyflwyno ceisiadau am grantiau, caffael nawdd, archebu kit a gwneud y cyfrifon. Roedd yn hyfforddi ar ddynodau gemau ac roedd bob amser yn bresennol yn yr hyfforddiant. Ers ennill y Wobrau, mae Mark yn parhau chwarae rhan yn fodol yn y clwb gan gadw'r momentum trwy barhau i godi arian, ac mae wedi llwyddo godi arian hanfodol i ddatblygu a gwella'r cyflwysterau yn y clwb. Yn ystod y cyfryngiadau symud, mae Mark wedi helpu'r clwb i ddarparu a rhoi rhodd i'r banc bwyd a elusennau lleol. I ysgol Tredydd Gau yn 2016 ac i'r cyfleuster fynd yn ddiffaith, gwelodd Nicholas Weed a Roderick Davies cyfle i drawsnewid y cyfleusterau chwaraeon yn ganolbwynt i'r gymuned leol. Gwnaethant gymryd arnynt y cynnal a chadw, trefnu archebion a chynnal digwyddiadau i gael mwy o bobl i gymryd ran. Fel arfer, gwelwyd dros 900 o bobl bob oedran yn defnyddio'r cyfleusterau yn wythnosol. Ers ennill y Wobrau, gweithaf y pandemig, mae'r cyfleusterau awyr agored wedi eu hagor pan mae'r cyfyngiadau wedi eu ganiatáu. Maent hefyd wedi defnyddio'r cyfle i wneud gwelliannau i'r cyfleuster. Margaret y ddasgwn cefn clwb hoci Taigro Tywi. Hebddi, ni fyddai'r clwb wedi gweithredu mor effeithlon. Margaret oedd pwynt cyswllt cyntaf y clwb ac yn ogodd chwaraewyr i ymgymryd ar rolau hyfforddi. Yn ystod 2018-19, cafodd Margaret ei egnosis o fethiant yr aren ac roedd yn cael dialysis dridiau'r wythnos. Fodd bynnag, ni unwaith hyn ei hadal a sicrhaodd nad oedd y driniaeth ar nosweithi hyfforddi. Mae Margaret yn rhan annatod o'r clwb. Erbyn 2013, roedd Stephen wedi bod yn hyfforddi athletwyr am 20 mlynedd. Am y 6 blynedd diwethaf, roedd ei wedi bod yn brif hyfforddwyr athletau gemau Olympaidd arbennig Cymru, lle trefnodd Stephen yr holl trefniadau a chododd dros 17,000 i athletwyr fynd i'r gystadleuaeth. Ers ennill y Wobrau, mae Stephen yn parhau i ymwneud yn lleol ac yn genedlaethol ar gemau Olympaidd arbennig, a mae hefyd wedi gweld athletwyr a bu'n hyfforddi mynd ymlaen i gynrychioli ac ennill medalau i Brydain Fawr yng ngemau Paralympaidd 2016 yn Rio. Mae John wedi ymroi ei fywyd i focsio. Yn 2014, roedd Seissios wedi bod yn rhan o'r byd bocsio am 40 mlynedd. Fel ysgrifennydd clwb bocsio Gaerfyrddin yn rhannu ei wybodaeth a'i brofiad a bocswyr ifanc, yn ogystal â bod yn ddyfarnwr Rhyngwladol. Mae John wedi dyfarnu dros 12,000 o'r onestrau ers 1973. Roedd gornes Rhyngwladol gyntaf John yn 1979, a 35 mlynedd yn ddiweddarach roedd yn dal i ddyfarnu ar y lefel hon, yng Ngornes Rhyngwladol Cymru yn erbyn yr Iseldiroedd ym mis Chwefror 2014. Ffurfiodd Geoffrey ynghyd ag Arthur Jones glwb nofio Caerfyrddin a'r Cylch ym 1982 ac mae'n un o clybiau mwyaf llwyddiannus yng Nghymru. Erbyn 2015, roedd Geoffrey eisoes wedi neilltio 33 mlynedd i'r clwb. Ei gyflawniad mwyaf oedd bod yn hyfforddwr i Tom Laxton a gystadlodd yng ngemau gymanwlad yn 2014 a phencampwriaethau'r byd yn 2015. Bu hefyd yn hyfforddi 7 nofiwr arall i bencampwriaethau Prydain.
chwaraeodd Brynley John ran ganolog yn y gwaith o ffurfio cyngrau cricet iau De Cymru yn 1973. Roedd Brynley wedi bod yn ymwneud â cricet yn dros 30 mlynedd, a diolch i'w syniadau i ffurfio cyngrau'r, aeth llawer y chwaraewyr ymlaen i chwarae dimau grŵp oedran Cymru, man siroedd Cymru, yn ogystal â mogynog a themau cricet siroedd eraill. Gwasanaethodd Brynley hefyd fel trysorydd y gyngrau'r, gan roi gorau i hyn yn 2016, ar ôl treulio hanner ei oes yn gyfalu am cyllid y gyngrau'r. Yn 2017, roedd tiwdor eisoes wedi bod yn gysylltiedig â chlwb beicio biniau ers 54 mlynedd. Yn ystod yr amser hwn, cafodd lawer o rolau yn y clwb fel ysgrifennydd, trysorydd, cadeirydd a llywydd. Yn ogystal â hyn, byddai hefyd yn helpu trefnu digwyddiadau lle byddai'n dyfarnu ac yn gweinyddu y rhan fwyaf o benwythnosau. Gwelodd tiwdor y clwb yn mynd o nerth i nerth. Mae ei ymrymiad i'r clwb wedi bod yn ysbrydolaeth. Roedd Christopher wedi bod yn ysgrifennydd clwb rygbi Castell Newydd Emlyn ers i sefydlu yn 1977. Roedd yr amser ar ymdrech a roddodd i'r clwb yn dangos ymrwymiad mawr am wnaeth i gymuned gyfan, nid y clwb yn unig. Ers ennill y Wobrau, mae Chris wedi parhau i wasanaethu fel ysgrifennydd clwb rygbi Castell Newydd Emlyn. Yn 2018, cafodd ei ethol gan y clybiau yn ardal G, Undeb Rygbi Cymru, gorllewin Sir Gar, i wasanaethu ar y bwrdd a bellach cyngor Undeb Rygbi Cymru. Mae Ian wedi chwarae rhan odedig yng nglwb nofio amateur Llanelli ers 1990, lle bu ganddo nifer o swyddi. O fod yn gynorthwyydd ar ochr y pwll, aelod o'r pwyllgor, is-gadeirydd a chadeirydd. Rhwng 2004 a 2014, roedd Ian yn brif hyfforddwr gan hyfforddi nifer o unigolion i ddod yn bencampwyr Cymru a Phrydain. Ymddeolodd Ian yn hyfforddi ym mis Hydref 2018, iddo barhau i gefnogi'r clwb trwy helpu yn ystod cystadlaethau a chamu mewn yn absenoldeb hyfforddwyr. Roedd Dorian Phillips yn un o sylfaenwyr clwb tynnu rhaff gan Wedi'i. Ffurfiwyd y clwb 49 mlynedd yn ôl pan oedd Dorian 16 oed yn unig. Roedd yn aelod o'r tîm hyd at 2001, ac o hynny ymlaen tan heddiw mae wedi bod yn hyfforddwr. Mae Dorian wedi cynrychioli Cymru ym mhencampwriaethau'r byd a phencampwriaethau Prydain ers 44 mlynedd. Yn 2018, enillodd Dorian ei ganfed medal aur ym mhencampwriaethau Cymru. Mae rhoi ei holl amser i hyfforddi ddwywaith yr wythnos gyda chystadlaethau bron bob penwythnos rhwng mis Mawrth a mis Medi, ac mae wedi gwneud hynny ers 49 mlynedd. Mae cyfryniad Dorian Phillips ei chwaraeon yng nghefn gwlad Sir Gaerfyrddin yn cael ei ganmol yn fawr. Gwirfoddolwyr yw calon chwaraeon yn ein cymuned, ac rwy'n siŵr y byddwch yn cytuno ein bod wedi gweld rhai enillwyr teilwng iawn heno. Fel cyngor sir, rydym yn ddyledus i'r amser a'r ymdrech mae ein gwirfoddolwyr cymunedol yn ei roi i sicrhau ein bod ein clybiau chwaraeon yn gallu agor eu drysau a darparu cyfleoedd i bobl fod yn egnïol. Nos yfori yw ein rhan olaf o'n enillwyr Gwobrau Chwaraeon, wrth i ni ddathlu chwaraewr anabl a phersonoliaeth chwaraeon. Cofiwch ymuno â ni eto i weld y cyfoeth o dalent sydd gennym yn ein sir. Diolch.